Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani tsopano li. Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani nonse, tiyamike Mulungu. Bwerani tsopano li. Ndiulandireni, okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 December 2024, malangizo, meeting agenda number 2, pangano. Joshua chapter number 24, tikuwerenga verse number 14 nkutsika munsimo. Mawu otsogolera: Joshua abwereza kuchita pangano pakati pa Mulungu ndi anthu. Verse number 14: Ndipo tsopano opani Jehova ndi kumtumikira ndi mtima wangwiro ndi woona. Nimuchotse milungu imene makolo anu anayitumikira tsidya lija la mtsinje ndi Aigupti, nimutumikire Yehova. Namba 15: Ndipo ngati kutumikira Yehova kukuyipirani, mudzisankhire lero amene mudzamtumikire, kapena milungu imene anayitumikira makolo anu okhala tsidya lija la mtsinje, kapena milungu ya Amori amene mukhala pa dziko lawo. Koma ine ndi a nyumba yanga tidzatumikira Yehova. Ndipo anthu adayankha nati, "Sikungatheke kuti tinsiye Yehova ndi kutumikira milungu ina, pakuti Yehova Mulungu wathu ndiye amene anatikweza kutitulutsa mdziko la Igupti, nyumba ya ukapolo, nachita zodabwisa, zodabwisa zazikuluzo pamaso pathu, natisunga njira monse tidayendamo ndi pakati pa anthu onse amene tidapita pakati pawo." Atate, mutilankhulenso, mutiphunzitsenso, tilangizeni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, agenda number 2, pakuoneka kuti pali kukambirana. Joshua unena, anthu auyankha. Gawo lalikulu tcheyayi afotokoza, and mukamayang'ana meeting imene ili m'malangizo, musayiwale Joshua akunena nkhani ali mu ukalamba. Pompano pompano akhala akulekana nayo dziko, aupita mu ulemerero. Meeting dzulo tinali pano, timaona ife agenda number 1, kukumbutsana. Believer, nzofunika kukumbutsana, chifukwa kudziko kuno kwadzadza ambiri odziwala. Ambiri oyiwala kumene akuchokera, eri kuyiwala ngakhale ndi mbumba kuti tachokera kholo liti. Joshua adakumbutsa ananu, kholo lanu ndi Abrahamu. Adakumbutsa Abrahamu ndi bambo ake Tera. Believer ambiri sandziwa bambo ake wa Abrahamu. Believer, tamvera, dzina lake ndi Tera. Tera ndi Abrahamu, akuti Tera adabereka ana awiri, Abrahamu ndi Nahori. Awawa sankapembedza Mulungu ameneyi, ankapembedza milungu ina. Chisomo chidachita kuwapezanso, nasandulika mtima, nayamba kupembedza Mulungu weniweni. Kale kale ankapembedza mafano, kale kale ankalambira zosenera kulambira, kupembedza nawo milungu ya miyezi, kupembedza mulungu wa dzuwa, ankapembedza zikopa za nyama. Koma kumwamba kudangochita kukomera mtima Abrahamu kholo lathu kuti nayenso asandulike, nayamba kupembedza Mulungu. Ichichi Joshua maakumbutsa, adakumbutsa kuti Abrahamu adabereka mwana dzina lake Isaki, naye Isaki adaberekanso ana awiri, Esau komanso Yakobo. Ankakumbutsa Esau adapatsidwa phiri la Seiri, khala pano, pamene Yakobo ndi amene adabereka mbumba ya Israeli. Iwowa ndi amene adatengedwa pa ukapolo ulendo wopita ku Igupti, nazunzika kumeneko. Adakumbutsa mavuto amene adadutsa makolo. Moses adatumidwa ndi Aroni. Joshua akuwakumbutsa, Mulungu adamva kulira, Mulungu adaona masautso, kenako Mulungu adapambanitsa. Padachitika zinthu zozizwa, zidachitika. Jehova adalanditsa kuwachotsa mdziko la Igupti, koma adaniwa nkalondabe, nafika pa nyanja akuwalondabe. Jehova adameza onse mnyanja, napita onse nayandama ndi magaleta awo. Zozizwa zidachitika mchipululu, adadya mana makolo anu. Zozizwa zidachitika, madzi ankachoka pa thanthwe. Zozizwa zidachitika, madzi owawa nakhala okoma. Zozizwa zidachitika, aliyense oyambana ndi makolo anu, Jehova nkhondo adayilolera. Kudali kuumbudza munsewu, mudachitika zambiri. Ankakumbutsa, haleluya, ankakumbutsa kumene adachokera, ankakumbutsa kale lawo, ankakumbutsa. Ndetsulo timakumbutsana, mukudziwa kumene mudachokera, mukudziwa mene mudadusira, mukudziwa ntchito imene Mulungu adachita pa inu. Nthawi zina timafika posimbwa, podzimva kuti zikuchitika chifukwa cha nzeru zathu. Pena pena nkufika podzimva kuti chifukwa cha sukulu yanga nchifukwa chache ndafika pamenepa. Ena ena kufika podzimva chifukwa cha ndalama zanga nchifukwa chache ndafika pamenepa. Believer, tikukumbutse, ndi Mulungu amene adalola kuti muchoke mwakale muja, ndi Yawe. Dzino tinachita kukumbutsana kale kale, zaka 30 zadutsazi, zaka 30 mwadutsa moyo wokulukutika kwambiri, olo sukulu yanu yovutika. Ndikunena ndi anthu ambiri, mundivomereza kuti umphawi udakukudzingani kale kale, olo chofunda mudalibe. Kuteku kuti mukhale muchimene muli lero ndikumwamba, ndikumwamba. Adakumbutsa chimenechi. Believer, kudziko kuno kwadzadza anthu oyiwala, ndipo timanena kuti munthu woyiwala amazunza. Munthu woyiwala, munthu woyiwala alibe chisoni, munthu woyiwala amavutitsa kopsa. Ndi angati ma believer amene mwayiwala chimene mudali? Ndi angati ma believer amene mwayiwala ntchito ya Mulungu pa moyo wanu? Ndi angati amene mwayiwala kuti banja muyipeze ni Mulungu? Ndi angati amene mwayiwala kuti mulembedwe ntchito ndi Mulungu? Ndi angati amene mwayiwala kuti musankhidwe mukhale mtsogoleri wa mpingo ndi Jehova? Ndi angati amene mwayiwala kuti mupite kunjako ndi Mulungu? Anthu adachita kupemphera, kusala kudya kuti ulendo wanu utheke wa ku UK, utheke ulendo wanu wa ku America. Believer, zimavuta kuno mavisa kuti ulendo utheke. Anthu adasala kudya. Pano mwayiwalira, mukumwantaya Mulungu, mwamba kupembedza zosanena kupembedza. Mwayiwala, mwayiwala kuti mulowe mu ofesi imene ndi Mulungu. Mwayiwala kuti mwana mubale ndi Jehova. Mwayiwala, mwayiwala kuti bizinesi imene iyambe ndi Mulungu amene atsogolera. Mwayiwala, mwayiwala. Ndimafuna nkukumbutseni, believer, usayiwale. Kupemphera kuja mudayiwala, kusala kudya mudayiwala, kupita ku church mudayiwala, Kumtumikira Yawe ndi chuma chanunso mudayiwala. Mwayiwala, mwayiwala. Mulungu akulankhuleni, Mulungu akuthandizeni. Musayiwale, musayiwale kumene muchokera, musayiwale za mphamvu za Yawe, musayiwale kuti moyowu ndi Mulungu. Musayiwale, mpembedzeni, mulambireni. Agenda number one. Number two, believer, pali pangano, pali pangano. Ndiye pa panganopa palinso mfundo zing'ono-zing'ono zingapo m'munsimu, mfundo zing'ono-zing'ono zingapo. Meeting, believer, takhala tikukambirana pamutu umenewu kunena kuti meeting njofunika, muzikhala nzokambirana, mudziyitanisana nkukambirana. Ngati simukhala ndi meeting, musayembekezere kuti utumiki wopita chitsogolo, ayi. Ngati simukambirana, musayembekeze banja opita chitsogolo, chitukuko sichiyenda. Bungwe yanu kaya kampani yanu, ngati simukambirana, sidzilongosoka. Tamapangani mamitingiwo, mudzivomerezanso mfundo za ena, kudzichepesa, kumagwirisanso ntchito zimene anthu ena akunena, osamadzimva. Yembekezerani kuti mwa wina mukhoza kutuluka ganizo yomangirira, osangoti ndamanga ndamanga, osangoti ndanena ndanena. Kudziko kuno kuli atsogoleri woipa, believer, woipa. Ndanena ndanena, wina asasinthe. Utsogolo umenewu umaononga zinthu. Utsogolo umene ndi umene wapasula makampani, kupasula mipingo, maministry ambiri apasuka, magulupu ambiri apasuka. Ndanena ndanena, wina asatsutse zimene ndanenazi. Believer, suzimu, suzimu. Dzichepeseni, mudzimveseranso mfundo yochoka mwa mkulu wa mpingo. Dzichepeseni, mudzimveseranso mfundo yochokera mwa kwaya master. Dzichepeseni, dzichepeseni, mudzimvetsera pa meeting kuti wina akulankhula bwanji, akuganiza bwanji. Dzichepeseni, mudzilemekeza ganizo aliyense. Mulungu avumbulutsira mwana, tavomerezani kuti mutsatire kuti ntchito ya Yawe ipite chitsogolo. Haleluya! Mulungu ndikumpembedza ingopsa. Nde Joshua, Joshua gawo lachiwiri, gawo loyamba limene akufotokoza pa phangano, gawo loyamba ku phanganoli, vesi namba 14, chimene akuwafotokozera nchonena kuti paufunika kuti timtumikire Mulunguyi koma ndi mtima wangwiro. Believer, phangano, Joshua akulankhula ndi anzeru, Joshua akulankhula ndi akuluakulu, Joshua akulankhula ndi oweruza, akapitawo, atsogoleri, ndi akuwauza kuti Mulungu amene atipulumutsayi, Mulungu amene adachita zozizwa ndi makolo wanuyi, pafunika kuti timtumikire, timtumikire. Ndipo mtumikira Mulungu amene sikufunika kunsakaniza, ayi. Mulungu ameneyi pafunika kuti timtumikire ndi mtima wangwiro komanso woona, ndi njira ina zachiphamaso, ayi. Joshua anaona pakati pawo kuti pali ena oneka ngati odzodza ali osadzodza, pali ena oneka ngati ngerongero koma chauzimu mulibe, pali ena oneka ababababababababa koma mkati mwawo mulibemo choona. Joshua akuti Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu timtumikire ndi mtima wangwiro, mumtumikire ndi mtima wangwiro. Amafuna anthu adzimtumikira ndi mtima wangwiro. Phada phada, aa, kumtumikira kuchoka kuchigololo, aa, phada phada, aa, kumtumikira uli wachinyengo, aa, phada phada, aa. Joshua afotokoza pakati pa atsogoleri akuluakulu, akapitawo, oweruza pa phangano. Tipangane pano, zopusisana aa, tipangane pano. Si church uniform ayi, tipangane pano. Sikumanga kaduku koyera ayi, tipangane pano. Sikanekitayo, kajekete ayi, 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 nchabe. Mulungu uyuyu, Israeli, muntumikire ndi mtima wangwiro. Mulungu uyuyu, Aisraeli, muntumikire ndi mtima woona. Mulungu ameneyi, Mulungu ameneyi simungampusise uyu. Haleluya! Joshua kundidalitsa ine, Joshua kundidalitsa ine. Gawo lachiwiri, mfundo yachiwiri. Oh, haleluya! Muchotse, akwauza kuti zofunika kuchotsa milungu ya makolo. Joshua sakunena zinthu zongopeka. Adaona pakati pa Israeli kuti ena ali natoti milungu, ena ali natoti milungu. Pangano, agenda number 2. Akuluakulu, akuluakulu, muchotse milungu ya makolo. Mundimva? Muchotse milungu ya makolo. Joshua alankhula choncho, milungu imene mwachoka nayo ku Egypt, milungu ya dzuwa, chosani, chosani, taya. Believer, mudziwa mu mpingo lero anthu akupemphera ali ndi milungu, anthu akupemphera lero ali mdzimankhwala, Amachoka kuno anthu ku Malawi akutenga mankhwala kwa sing'anga, bwanja ndikapeze ntchito msanga ku Joni. Akupemphera koma ali mdzimankhwala kuteku. Ena ena ndapemphera ndi angapo mdziko la South Africa, adanamizidwa ku dziko la Malawi, tenga mankhwala awo, ukangopita ndi pa ntchito pompopompo mzungu kukutengeratu. Adadzitenga dzimankhwala ku Malawi kuno, kufika nazo ku South Africa, 2 years dzimankhwala zija zisakugwira ntchito. Kuchita kupemphererana ndikumuwuza kuti kadzitaya. Atadzitaya, wiki yomweyo mpamene akulembedwa ntchito. Believer, kudziko kuno anthu ali ndi milungu, ali ndondosha, ali mzitumwa, ali mdzimankhwala, dzimitengo. Ena adampusisa, adadzimanga mchiuno mwawo. Ena adakhapidwa mphini kuti tapita, akangukuona nkhope yako akakulemba ntchito mzungu. Mpaka na pano akangumuona ntchito ya nkhope yace, akayiona mzungu amachita kunthamangisa, iwe, iwe, choka, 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 choka. Moti amuyitane sakuyitanidwa, dzimene adarenga dzimilungu. Ena dzili m'manyumba, tikupanga nazo mabizinesi, dzimilungu zoyipa, dzimilungu za makolo. Ena adakusiyirani ndi ambuyanu, nthawi ino yodzala mumadzala nazo m'minda. Ena adakusiyirani ndi ambuyanu, muli kuntchito ku polisi muli nazo mchuno. Ena adasiya ndi ambuyanu, muli nazo ku uphunzitsi kuti mukwezedwe. Ena muli nazo ku chipatalako kuti ncholinga chakuti basi andikweze, andikweze. Believer, taonjezera maphunziro ako akukweze. Ena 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 mabizinesi yanu dzimilungu, dzimankhwala zakumtundu. Joshua akuti chosani milungu ya makolo, taya cha, taya, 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 taya. Ukuimbabe bwanji kwaya uli mdzimilungu? Ulalikirabe bwanji mchuno mwako muli dzimilungu? Uli pa udindo tonzoviro pamene uli mdzimankhwala, dzimilungu? Joshua kuti titaye. Gawo lachitatu imene Joshua kukambirana nawo, lachitatu anakuti pakufunika tisankhe. Zikuoneka ngati ena mwakakamira zinthu. Chimene Joshua akunena m'meeting iyi, pakuoneka ngati ena mukupembedza milungu iwiri. Mupembedza Mulungu uyuyu waonayi. Komanso m'manyumba mwanu muli nadzonso zimilungu. Ndiye Joshua anena kuti lero aliyense asankhe, aliyense asankhe. Mudzisankhire lero amene mudzamtumikire. Mudzatumikira ziwanda za mbuyanu? Mudzisankhire lero amene mudzamtumikire, kapena mutumikira Mulungu wa Israeli? Mudzisankhe lero. Sitikufuna phada, sitikufuna phada, kupusisana ayi, ayi, kunamizana tatopa. Lero mudzisankhire lero, zosati kukachisi babababababa, mukabwera mnyumba mwanu mukupanganso zoyipa. Mudzisankhire amene mudzamtumikire lero. And chisankho ndikuchiyamba ndine. Joshua kuti ndikuyamba kusankhayo ndine. Ine ndi apa banja langa, ine ndi nyumba yanga. Joshua kuti ine ndi ana anga ndi mkazi wanga tidzatumikira Yehova moyo wathu wonse. Ine ndapanga chisankho. Believer, mtsogoleri adzikhala chitsanzo. Mundimva? Mtsogoleri adzikhala chitsanzo. Ine ndasankha kale. Musaganize kuti ndine ophatikiza, ayi. Ine ndasankha kale. Ine ndi mkazi wanga, ine ndi banja langa tidzatumikira Jehova moyo wathu wonse. Tidzatumikira Jehova, sitidzamsakaniza, tidzatumikira Jehova. Ndimafuna ndinene apatsogolo, khalani chitsanzo opembedza Mulungu ndi mtima wangwiro, khalani chitsanzo ochita choonadi, khalani chitsanzo onkonda Yawe, khalani chitsanzo wodzichepesa, khalani chitsanzo, khalani chitsanzo pagulu. Ndinene ndinu apamwamba makampani, muli mabwana makampani, muli ma general manager makampani, muli makapitawo. Ndimafuna ndilize khwerere, atsogoleri achipembedzo, khalani chitsanzo chakukonda Mulungu, khalani chitsanzo chosankha Yawe. Banja lanu likhale chitsanzo, ana anu akhale chitsanzo. Khalani chitsanzo chosankha Yawe. Ndi angati amene ndinena nawo amapemphera okha, banja awo sipemphera? Ndi azimayi angati amene ndikunena nanu? Ndimafuna kuti mupemphere kwambiri, musale kudya, amuna anu atembenukenso mtima. Ndikunena ndi angati amene amapemphera okha, mkazi ndi mamuna, dzana zawo sizimapemphera? Ndikunena ndi angati pa dziko pano ana awo dzibandubandu, ana awo dzigawenga, ana awo samakonda Mulungu, ana awo mahule, ana awo amangogonedwa, ana awo achamba, ana awo? Believer, dzachulukira ku dziko langa. Ana abusa sakuchita ngati abusa, ana abishopo amangogonana ndi ena, ana abishopo amangoledzera. Pakakhala msonkhano, dzana dza bishopo okhanga dzana dza eli kubwera dzitaledzera. Haleluya! Ya, muli bwanji mpingo? Okay, nino mamembala a mdala eh. Mwabwera kuti mdala izakuphunzitseni mdala. Paja mdala ndi odzozedwa eh. Eri eri, ana bishop. Oh, haleluya! Ana bishop, ana abusa, ana abusa anchawi na kofi. Eh, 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 banja limwana abusa animenya ataledzera. Joshua akuti ine ndi a nyumba yanga, ine ndi mkazi wanga, ine ndi ana anga tidzapembedza Mulungu. Ine ndi ana anga tisunga chiyero. Ine ndi ana anga tikhala chitsanzo. Ine ndi ana anga tikhala mkonda Yawe. Ana anu amatani? Ndikunena ndi inuyo, mkazi wanu amankonda Mulungu? Mkazi wanu, mamuna wanu, mamuna wanu? Izi ndi zachulukira. Ena mabwera, "Daddy, daddy, daddy, apongozanu daddy, mundithandize kupemphera tembenuke mtima." Chinthu chofunikira kwambiri, tiyeni tiapemphere. Mudzitchula dzina la amuna anu nkumapempherera. Believer, mukundimva ka? Mudzapempherera amunanu, kwasalira kudya munanu, Ambuye atembenuze mtima wawo usandulike. Ndikukamba ndi azimayi ambiri olimbikira, koma ali ndi dzamuna dzopenga dzachamba. Azimayi ambiri olimbikira, onkonda Mulungu, koma amunawo avigo amangogonana ndi aliyense, koma mkazi wake intercessor. Ndinene ndi azibambo inu owumisa mitima, nyumba mwanu muli ndi mkazi wopa Mulungu ndi chisomo. Zona mukamamusiye mkazi wanu wopemphera nkukagonana ndi ena uko, nkukamtengera dzimatenda dzampasa intercessor, Mulungu, Mulungu, Mulungu akuthandizeni. Joshua akuti, "Ine ndi abanja langa." Chundisangalatsa meeting nawo, madhodha akuluakulu ajadayankha, "Nafenso sitingamsiye Mulungu amene adachita zazikulu, sitingamsiye Mulungu amene adapulumutsa makolo, sitingamsiye Mulungu amene atilandisa mdzanja la Egypt, sitingamsiye." A believer, akuluakulu aja akapitawo, oweruza, padali kukambirana, padali kufotokoza naye Joshua atafotokoza, akuluakulu awaso nawo akunena, "Ife sitinsiya Mulungu, ife sitipembedza mulungu ya Igupto, ife sitipembedza mulungu ya Amori, sitingayilambire, sitingayerekeze. Tipembedza Jehova wa Israeli, tipembedza loya wa maloya, tipembedza Mulungu amene adatilenga, tumpembedza ameneyi." Haleluya! Gawo lalikulu la meeting ya Joshua adali malangizo, adali malangizo. And kukambirana kumunsiku sikuti dzili dza serious imene timayikambira meeting yathu tikayipanga ija. Aa, hayi. Haleluya! Believer, masiku tili nawo ano ndi masiku osankha Mulungu. Nyengo imene tili nayo ino, tintsogoze Mulungu patsogolo. Meeting ikundidalitsa kwambiri chifukwa munsimu anawa nawo akumva kufunikira kompembedza Mulungu wa Israeli. Ndikulankhula ndi angati amene akundivomereza kuti, "Abusa, ine ndidamuleka Mulungu ameneyi. Kutchali chisini majomba, koma mtima wanga udalekana ndi Mulungu"? Ndikunena ndi ena, chilichonse mmapanga nawo ku church, koma mtima wanu siwangwiro, simmachita ndi mtima woona, and mmachita zimene zimachiphamaso. Pena nkumaoneka mukupemphera, mukulira, koma mukupanga zimene zini mtima wachideso. Pena nkumadzipereka kuoneka ngati mayi wachigwirizano, koma mukuchita ndi mtima wachinyengo. Lero simudachedwe. Mpepeseni Mulungu lero, gonjani pamaso pake lero. Mulungu amene akhululuka. Sankhani iyeyi, mumpembedze. Sankhani iyeyi, musansiye. Ndi amene akupasani banja, ndi amene akupasani mwana ndi ntchito, ndi amene akudzutsani lero kuti mudzukenso. Kodi mukudziwa ena usiku uja nagona opanda matenda, ndilankhula pano adzuka maliro, moti message ikhoza fika mfoni mwawo koma satha kuipanga download ndi maliro, moti message amvere ndi ana awo? Believer, iwe wekha kudzuka mmoyo ndi Jehova, sikupambana. Ndimafuna ndilisekhwerere. Tayani dzimilungu dza makolo, tayani. Ena anu makolo anu adakusiyirani ndondocha, adakusiyirani dzimamphwala, zikhulupiriro dzoyipa. Ndimafuna ndinene kuti udzitaye, dziuchedwesa, dzitaye. Sankha Mulungu lero, pembedza Mulungu lero, mulambire Yawe lero, iwe ndi apabanja pako, osati wekha. Mulambire Mulungu lero, mtumikire ndi mtima woona lero, dzipereke pa iye ndi mtima wangwiro lero. Ndi chimene Mulungu akufuna. Believer, tisiyane pamene pabwa. Daddy, tikulemekezani komanso kukutamandani. Zikomo chifukwa cha gawo lachiwiri la meeting. Mphangano iyi padamangika zinthu, olemba nkusayinira kuti Israeli, Joshua Ndi atsogoleri onse apangana kuti apembedza inu ndi mtima wangwiro komanso woona, pangano yoti achotsa milungu, pangano yonena kuti akupembedza inu nokha, asankha inu osati milungu ya makolo wawo, chifukwa cha zamphamvu zimene Mulungu mudachitira ana anu. Mwana wanunso uyu asankha inu lero, akudziwa kuti mwachita zazikulu pa moyo wake. Nthandizeni chisankho chimenecho kuti njerekeza asamphusise, ende akasankha inu akutumikireni mu mzimu ndi choonadi, atachosa dzakale dzache zonse. Ndipo Mulungu Mzimu ndi ntchito yanu, pitirizani kumtumikira kuti akadzitaye. Mu dzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.